sztyc i jednym cięgiem haja. Łoński czwartek pierwszy raz wystawili we Pietrowym szynku paryzole i tisze na placu przed knajpą w tym piwnym zegrodku. Zicimy się tam we pięciórka, co by szluknąć zwikowo laga biegu i obelecem połosprawiać. Wy pokopiecie w tej Unii Europejskiej taki szryft, takie dokumenta, które gadają o przebrodzaniu, o zwalczaniu gwałtu ku kobietom, zagadnął pierwszy ruby Himek, stary Fyniok. I wiecie, opy, Zarowski też ozwał się najbardziej pisowski minister w tym tuskowym rządzie, Jarosław Gowin, i że tego nie potrzebuje. Nie, bo nie. Ja słyszeliśmy tego boroka, ale Himek nie dał nam dopedzieć i rządził dalszy. Długo chmeligował na tym i wypokopiołek, co podług myślunku Gowina, to jest tak, i że gwałt, przemoc ku kobietom jest u nas zwykłym, wertym polskiej chrześcijańskiej familii, bo podług niego i jego wiceministra te dokumenta o zwalczaniu gwałtu ku kobietom są naisto srogim zagrożeniem dla wartości chrześcijańskich we Polsce. No, hopy, wspominali też Łońskiego tydnia o srogiej katastrofie. Genau 100 lat temu nazad tego szyfa łomianie Titanii zwekslował tyma najstarszejszy z nas Paulek pensjonista ze Gruby, ze Growki. I nie byłoby sam o czym godać, keby nie to, i że nam się sam tutaj we Polsce obmierzło, obrzydło słowecko katastrofa i każdy genau głuchnie, kiedy ino usłyszy. Po tym, co wynokwiają roztomajte Macierewicze, Kaczyńskie, Hoffmany, Lebomurarczyki, to kiedy dać im zwolą, to ta katastrofa, to i za ta katastrofa Titanika odpowiedzialny byłby Tusk i do chłopy wszystkie jego ministry. Ja, przychwalał mu Pelcyn Jor. Wszystko, co podług tych naszych boroków, co tych wszystkich boroków mierzi, poradzą oni to wywrzeszczeć i no kajsik na ulicy. Po jakim oni wesejmie? Bo prezes, kiedy nie reskieruje tym sejmem, rządem i tym tam miejsce, to wszystko musi wrózło szeredzić. A na ulicy to mogę rachować na kiboli wyznawców Radia Maryja, niektóre związki zawodowe i piekciorzy. Piekciorzy kierzy bez sufal ino przelazują bez te krakowskie przedmieście. Bez sufal też mają przyjścia srogi szpruchband, taki transparent ze Słowackoma. Znajdzie się kij na tuskowy ryj. No hopy, można by stykło tego oszklistwa na pocznowych, ale też mi to nie dało pokój. Kejby tak genau kuknąć na to wszystko w tej tragedii smoleńskiej, to na ostatku tak by tak się pokazało, co najważniejszy był ci ten wrak. Wiecie, te poharatane tajle tego naszego prezydenckiego fligra. Smoleńsk jest dzisiaj dla PiS-u dowodem na wszystko i wszystko ma się z nim kuplować, tak jak we wicu Marka Chłaski, który pisał ci kiedyś był tak. Szula, rektor, łamaduje inteligencję swoich szkolarzy. Wyjące kabzi biało sznuptychla, pomachał nią deczko i pyta się pierwszego z raju szpikola, ze czym też mu się to kupluje. Nie się to kupluje ze smundem fojery i ze mgłoma. A po jakiemu? Pytał zaś rektor. Bo ja na podzim zagdy mu ryma, a mgły i smundy ze fojeru mogę mi przecież uwidzieć najczęściej na podzim. No dobra, rzeknął rektor, a tobie, Mosiek, ze czym się ta sznuptychla kupluje? Mnie się ona kupluje zagdy ze feriami, odpowiedział Mosiek. A po jakiemu? Pyta się zaś docierny rektor. Bo hejowy kludzą się na feryje ze katolickimi młodziokoma, to mamulka za dystyrcy na Marchowie i flotruje mi sznuptychlu. O, też grypnie. A tobie, Hajna, ze czym się ta sznuptychla kupluje? Pyta się ten rektor szkolarza za ostatni raj tego srogiego, rozciatego Karlusa, któremu mimo najszczerszych wysiłków woli nie udało się przetrowić jednej klasy w mniej niż 3 lata. On tak medykuje duch Szokwielka i Łodziku.
Mnie to się, panie rektorze, kupluje ino ze dupą. Jest się chłopie ze dupą, a po jakim? Ano, panie rektorze, bo mnie się wszystko ze dupą kupluje. Ja, Ojginku, masz prawie do ciebie swoi sówcyn hajna i tak ci też mamy ze naszą najsrokszą partią opozycyjną. Smoleńsk to wrósł przecam z nieudolność tych w rządzie Tuska, to bezrobocie, coraz więcej elwrów, to Polok bez pensji, kierybako aż do śmierci, to fordnonkanie i sekierowanie kościoła, Radia Maryja i cołki opozycji do kupy ze Polokuma narodowości Kaczyńskiej. To też endlich i to, że wszystkie ludzie niegodne, judosze, morderze i zbrodzienie regirują, beamtrują najważniejszymi urzędoma, co we same ci jest pieronym gajbnie i niegodziwe. No, hopie, na dzisiaj na isto styknie tego próbowałem wszystkich kamratów w ucholkach, bo się pieronym na poczliarka. Na isto wszystkie ze wszystkimi się sam sukę we Polsce wadzą, bez tuż tyż i ze zagranicy dolazują ku nam głosy i że my się same pozatukamy i do ostatka pohatruszymy. Ale miałeś ci rod naszego premiera, który endlich ozwał się, tela, co nie nad mogiełami ofiarów katastrofy, tragedii smoleńskiej. Kaj swoja welonkowo kampanię robi Kaczyński ze swoimi uczydowskimi, ale we Sejmie, znaczy się tam, ka jest czas i plac najbardziej sposobni do uprawiania polityki. I mianowo to sztram i zowcicie, co ci jest to dzisiaj richtycznym, bitym cygaństwem smoleńskim, znaczy się budowaniem politycznej przyszłości jednej partii na tragedii, osmaleniu do ostatka uzdaniu wośnego państwa i na pogardzaniu wośnym państwem jego demokratycznych procedurów. Premier swoimi twardymi słoweckami, prompt na zdaniem tym opozycyjnym głupierokom, wywołał runtas, panika w tym łoszkliwym ferajnie, na co skazuje histeryczną, nieskłodną i bezszprymną odpowiedź mało srogiego Jarosława. Prawda, hopy? Eugen z Pnioków.